one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol pati naman kan Technical Control. Ako po ang sa indung magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol si Chief Jimmy. Chief Jim, maray na hapon. Please go ahead. Pinapatutukan na ni Mayor Jeman Ongho kung kinabatan ng problema sa Barangay Travessia may kinaraman sa kakulangan in supply ng tubig. Haloy ng problema ang siring na bagay kunsain ang may inconvenience iyo ang purok 6 asin purok 7 kan Travessia. Kunday talaga kayang supplyan kan source hali sa Barangay Mabalod kung saan na hanggang sa ngunyan dahil pa nakaka-recover ang mga naghurubas na burabod dahil sa sirinin na tag-init talagang buminaba nin marahay ang source kay ni maski nga ni nagtataga-ura naman ngunyan pero kulangonon pa na maipnuan ang mga nag-evaporar na tubig digdi. An option ni Mayor Jeman Ongho kung talagang dipisil na mapabulusan ang duwang purok ang tig-iisip kan alkalde magpa-drilling na lang para pang matagalan na pero dapat makahanap ng lugar na may bastanteng tubig kung saan magiging permanent solution sa Barangay Travessia. Mga dagdag formasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes pa kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustansa. Angel, maray na hapon. Go ahead. Nanutaran ka National Telecommunication Commission o NTC Bicol ang pagbaba kan mga nairhiso nga reklamo asin biktima ng mga taxi scam sa Bicol Region. Siyon kay Engineer Joseph Medua Bartolome, hali sa anom na nairhiso nga kaso asin nagpaabot man ng reklamo sa Indang Consumer Welfare and Protection Division, nagbaba ini sa tulong kaso kung kan Enero sa Hunyo 2026. Sa ibong kanitigtawan ni doon ni Bartolome na anas sa Indang ahensya partikular na ang NTC Bicol sa panganata ni Regional Director Attorney Judy Ann Bilanghel ang padago sa indang inisyatibo asin awareness campaign sa manibang parte kan rehiyon para pugulan man ang manibang klase ng tax asin online scam sa rehiyon. Katukod kay nitigi inganyara ni Bartolome, ang publiko na ingkaso makaresibi man ng mga siring kainin mensahe tulos inipaabot sa inyong opisina para man maglibungan ng magkakanigong aksyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal. Suminakat na sa 23 ang narehistrong nagadan dahilan sa epekto kan bagyong Luis, Maymay asin Habagat sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Nasa 15 ang nagadan sa landslide sa Benguet, mantang 3 sa Rizal, 3 man sa Batangas, asin saro sa Quezon, mantang saro man sa La Union. Mientras tanto, 17 naman ang narehistrong lugadan, asin saro ang nawawara. Sa may relasyon pang bareta, sobra sa 5 milyon na individual ang apektado kan mga bagyo asin habagat sigon sa NDRRMC.
Sa pinakaultimong informasyon kan NDRRMC, uminabot na sa 5 milyones na individual o katumbas ini o kabaing nin 1.4 milyones na pamilya ang na-report na naafektaran kan pinagsarong efekto kan mga bagyo asin southwest monsoon o habagat. Inihali sa mga riyon inihali sa riyon 1, 2, 3, 5, 6, 9, Calabarzon, Cordillera Administrative Region, National Capital Region asin Mimaropa. Nasa 24,000 man na mga individual ang nai-report naman tinidong nasa laog kan mga evacuation centers sa nasyon. Mientras tanto, minabot na sa sobra sa sarong bilyon de pesos ang danyos asin pagkalugikan sektor kan agrikultura dahilan sa bagyong Luis, Maymay asin habagat susugman sa Departamento de Agrikultura. Sigun sa ahensya, apektado ang sobra sa 25,000 na ektarya ning agricultural area sa Cordillera, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa asin Western Visayas. Pinagkakarkulong sobra man sa 30,000 na paraoma ang apektado, mantang uminabot man sa sobra sa 25,000 metriko tonelada ang production losses. Pinakadakulan danyo sa paroy na sobra sa maabot sa 600 milyones de pesos, sinundan ning high value crops na maabot sa sobra sa 313 milyones de pesos asin mais na minaabot sa haros 47 milyones de pesos. Afuera kaini na rehistro man ang danyo sa mga irrigation facilities, farm structures, livestock, fishery asin iba pang agricultural resources. Para man sa mga apektadong paraoma, nagtagama ang Departamento de Agricultura nin maabot sa 178 milyones de pesos, poco mas o menos, na kantidad nin agricultural inputs, kasabay na ang mga banhi nin paroy, mais asin gulay, mantang po pwede man sinang makasubli nin sagkod sa 25,000 de pesos sa irarom kan Survival and Recovery o SURE Loan Program. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, ipinagdeklarar kan Senate Impeachment Court si Office of the Vice President Staff Gina Acosta bilang sarong hostile witness sa pagdangog kontra kay Vice Presidente Sara Duterte kung saan tinugutan ang prosekusyon na maghapot nin mga leading questions. Si Acosta, Special Disbursement Officer o SDO na nagresibi asin nag-inkas nin sobra sa 500 milyones de pesos na confidential funds kan opisina kan Vice Presidente poon taon 2019 sagkod taon 2022 alagad itinaon niya ini sa security officer kan kaito na si Coronel Raymond Dante Latsica. Sa pagkapadagos kan pagdangog kan impeachment court, ipresentar ni prosecutor abogado Amando Ligutan ang counter affidavit ni Acosta na nakabugtak na bako responsable si Duterte sa salang paggamit kan confidential funds. Kan enot nagkontra si Attorney Lyndon Baquiel kan depensa na magtestigo si Acosta manungod sa confidential funds sa Davao City dahil tabako relevant asin bako ini parte kan impeachment trial ni Duterte. Mientras na ipigdoon ni Ligutan na relevant ang testimonya ni Acosta dahil hali sa Davao City, iniba siya kang Vice Presidente asin ginibo man na SDO, Special Disbursement Officer, kan opisina kan Vice Presidente. Tinugutan man ni Escudero na isabay ang paghururon sa confidential funds kan Davao City, tanganing maipahiling na ang parte kan disbursement asin paggamit kan confidential funds kan opisina kan Vice Presidente. Mientras tanto, binatikos ni House Prosecution Panel Advisor asin spokesperson Ace Barbers si Vice Presidente Sara Duterte sa padagos na daipag-atindir kaini sa impeachment trial sa Senado. Sigun kay Barbers, ang paglikay kan Vice Presidente sa trial, kawaranin paggalang sa prosesong ipinagtalaan kan konstitusyon.
Nangkapudan siyang personal na maghampang ang Vice Presidente sa impeachment court tanganing direktang simbago ng mga aligasyones kontra sa iya. Sa katakod pang Bareta, dai na nagtestigos ang ikalimang witness kan prosekusyon para sa Artikulo 1 o may kinaaraman sa confidential funds na si Marivic Pareja, Director kan House Legislative Information Resources Management Department. Ini matapos na ipinag-stipulate kan depensa asin kan prosekusyon ang mga dokumentong ipipresentar kunta na ni Pareja. Tinukar ngunyan aldaw ang Artikulo 1 usalang paggastos sa sobra sa 600 milyones de pesos na confidential funds kan opisina kan Vice Presidente asin kan Departamento de Edukasyon. Pinag-aadala na kan Senado na ibaliw sa pagkahapon ang impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Katuyuhan kan pagbaliw kan schedule sa hapon na mataawanin mas halawig na oras ang pagdangog. Sigon kay Senate President Win Gatchalian, gusto kan mga senadores na mapakaskas asin matapos tulos ang trial. Sa ngunyan minaabot sa 5 sagkod 6 na oras kada aldaw ang trial, mantang minaabot naman sa 3 sagkod 4 na oras ang Senate session. Sinabi ni Gatchalian na posibleng aga ang legislatibong sesyon asin hapon ang impeachment trial, mantang padagos ang pag-ururon kan mga senadores in koneksyon sa pinakamarhay na schedule. Partikular na pinagkukonsiderar kan mga kongresistas ang kapasidad kan mga support staff na kapwa may papel sa legislatibo asin impeachment proceedings. Babultan detalyes kan mga Bareta, pakaliis kan nagkaperang pagirumdom. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. DZGB Bareta. Alas 5. Sa iba pang detalyes kan mga Bareta, sa lado nasyonal, pwedeng direktang magbakal ang Departamento de Salud din mga medical supplies na dekaipuhan mag-agi sa Procurement Service kan Department of Budget and Management o PSDBM, sigun sa doong opisyal kan DOH na nagtestigo sa Sandigan Bayan 1st Division ngunya na aldaw.
Inihampang sinda Wafa Bilao asin Dennis Casimiro bilang mga testigo sa graft case kontra kina dating Health Secretary Francisco Duque III asin dating PS-DBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau. May koneksyon kan irregular na pagbabalyo kan sobra sa 41 bilyones de pesos na fundo kan DOH para sa pagbakal kan COVID-19 supplies. Segun sa mga testigos, nakabakal na kan kaito ang DOH din mga supply na direkta kaibanan ng cadaver bags nin kantidad na 1,000 kaya 1,300 pesos ang kada saro. Pigdoon man kan defense na naging mas dipisil ang procurement kan pandemya dahil tadaipan nagigibong demand asin kakulangan sa medical supplies. Mientras pigasabi kan prosekusyon na may kakayanan ang DOH na direktang magbakal nin mga kinakaipo na kagamitan asin ay dapat ibalyo ang fundo sa PS-DBM. Sa iba pang bareta, binatikos ni Chinese Embassy spokesperson Ji Lingpeng ang naging kasimbaga ni DND spokesperson Arsenio Andulong may kinaaraman sa pagkakaarestar kan 70 Chinese nationals dahil sa illegal na aktibidades sa Pilipinas. Tinauan doon ni G na judicial authorities asin bako ang defense secretary an may diretsos na magdesisyon kung may pigbalgar na lay. Naunambitan niya ang mga resolusyon kan Mayo 28 asin Hulyo 30 na kung saan ipinagmando ang pagpapalibre sa mga Chinese nationals asin ibinasura ang mga reklamo dahilan sa kakulangan nin makusog na ebidensya na igwaning kasiguraduhan nin pagkakakonviktar. Pinahimutika ni Chinese Embassy na maikukonsiderar na pakikiaram sa law enforcement ang pagtabang kaini sa mga namamanwaan na Chinese. Sigun kay G, parte kan trabaho kan embahada ang consular visits asin ang pagtawning proteksyon asin tabang sa saindang mga nationals. Sa giraray man na inagyat ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Nasimbagon ang saindang hapot may kinaaraman sa nasabing issue. Sa katakod pang bareta, tinaawanin doon kan Departamento kan Defensa Nacional na daining obligasyon na simbagon ang mga hapot hali sa anuman na foreign government o embassy kasunod kan panibagong pahayag kan Chinese Embassy. Inapod kan DND ang pahayag kan Embahada kan China na pakikiaram sa internal affairs kan Pilipinas ang salang paggamit sa mga libertad na pigagarantiyahan kan konstitusyon. Sigun pa sa Departamento kan Depensa kan Pilipinas, ang Chinese Embassy ang dapat sumimbag sa mga hapot may kinaaraman sa pagkonsinti kaini sa mga illegal na aktibidades kan mga Chino sa laog kan teritoryo kan Pilipinas. Mientras tanto, nanindugan ang Philippine National Police na dai magkakaafektar ang pananambang sa convoy ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Makakua sa nakatalaan na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections sa nag-anag-anag na Setyembre 14. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., mantinido ang security measure sa rehiyon asin tinauan direktiba ang mga police commander na pakusugon ang intelligence gathering asin magkondisir ning real-time adjustment sa deployment. Magigirumduman kan Sabado, pinaputukan nin dai panamimidbidan na mga kalalakihan ang convoy ni Makakua sa barangay Duulangan, Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte, mantang pauli ini matapos magsumpa bilang chair asin presidente kan Bangsamoro Federalist Party. Ligtas man ini asin ang sayang mga kairibanan. Tinapok sa gilid kan Tinampo sa Tublay, Benguet ang nagkapirang truckloads na carrots, pechay asin repolyo dahilan sa oversupply nin gulayon asin kakulangan kan mga parabakal. Susog sa mga parao maabot sa 2 aldaw ang linya sa mga trading centers bago maibabaan sa indang mga produkto.
Dahil saloy na paghalat, nagbababa ang kalidad kan mga gulayon asin diit na sanaan nababakal kung kaya napipiritan ng mga paraoma na itapok an sa indang ani. Naku, bubusungon talaga kita kaini. May nagkaperang residentes man na nagkokolekta kan mga tinapok na gulayon, tanganing ipakaon na sana sa saindang mga atama na hayop. Mientras tanto sinabi kan sa mahang industriya ng agrikultura o sinag naman tinidong hababaan o kaya hababaon ang farm gate prices mantang naglalangkaw ang presyo kan mga produktong agrikultural sa retail market. Pinag-inkaminar kang grupo ang mga lokal na gobyerno asin ang Departamento kan Agrikultura na padalion ang pagtaonin ayuda sa mga paraoma asin parasira na naafektaran kan maraot na panahon. Nagpaluwas man ang Department of Budget and Management ning maabot sa 10 bilyones de pesos sa Commission on Higher Education para simbagan ang kakulangan sa fundukan Free Higher Education Program sa 108 state universities and colleges sa bilog na Pilipinas. Sigun kay DBM Acting Secretary Kim Robert De Leon, magkakatabang ang release para mabawasan ang pinansyal na pangangaipuhan kan mga SUZ asin magkaigawan ang mga ininin mas dakulang pundong magagamit para sa academic programs, student services asin pagpapatibay kan mga pasilidades. Ultimong bareta, nagsaangat nin propuesto si House Committee on Ways and Means Chairperson asin Marikina City Representative Miro Kimbo tanganing ipasuspindir ang 2 taon ng pagpapautob ni nagkapera sa probisyon kan Real Property Valuation and Assessment Reform Act o RP-VARA tanganing maprotehiran ang mga parabayad nin buwis laban sa biglang paglangkaw kan buwis asin iba pang singil kan gobyerno. Sinabi ni Kimbo na ang pagsuspindir o paggamit kan mga bago o updated na schedules of market values as in general property assessments sa irarom kan House Bill 10808 ang direktang kasimbagan sa presenteng kamugtakan kan ekonomiya. Sigun kay Kimbo, parte ang propesto nin mas mahiwas na tax reform agenda na pigubusol sa Kongreso na magmawaot na balansyon ang revenue reforms as in proteksyon para sa mga tax payers. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, sa Master Control si Tatanems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas